incwadi yezenzo zabapostili isahluko sona seseshumi elinesithandathu kula vesi yamashumi amabini anesibhozo. Molweni ekhaya. Mongameli Bawo. Umfundisi uNkohla bawufaleni. Bawo. Lapha eGauteng Nkosi yami. Mfundisi wami. Niva noba usikhuphi nisomeleza amadola angefezelayo. Awu bawo. Bawunqonde ixesha eli abaye abantu bathi kwintsimi bebefuna kuzo abafumana ziqhamo ezonelisa inhliziyo zabo kunye neefemeli zabo. Athi umntu ngenxa yesiqhamo athe wasivuna ebengasilindelanga. Awu bawo. Athi kunokuba iguqe phantsi kwamadolo kabhuti wam okanye kasisi wam, kungcono ndizibulale. Nizothi bawungqonde namhlanje ayiloxesha lokunikezela eli, kodwa lixesha lokokuba ubheke emadolweni. Lixesha lokuzithanda. Bawungqonde athi ugqibile ngawe, kanti ngalo lonke elo xesha uzuza amandla amatsha. Ewe kuye uThixo. Athi umhlabeleli wasekhaya xa ehlebelela, ndiyathi ndakudinwa mna akuphela amandla wam, ndisoke ndiziphakamise izandla zam phezulu kuyimbangi nomgqibelelisi enguThixo khona ukuze ndizuza amandla amatsha. Awu Mongameli, uYosefu kakade abakhuluwa bakhe bacinga okubi ngaye esakuba uThixo emsikelele. Wathi kunokofana siguqe ezinyaweni zakhe lona ngenxa yesivuno sakhe nentsikelelo yakhe, masisuke simbulale. Kodwa nina Mongameli nizothi xa kuphuma amabhanti into ejele evulelwa nguThixo. Ewe bawo. Umgcini mabanjwa isisapheli sonke sabantwana bam, kungcono kunokokubana ndibheke nentlupheko emzini wam ndizibulale. Amala amadoda esithi emfondini ungazibulali. Awu gcina umphefumlo wakho kuba nesonka sabantwana bakho sisasigcinile. Awu family yam, ndifuna uzothi kubaphulaphuli beLizwi FM, kwenjani ingqonde Mongameli wam? Bawo. Isimo sinjani? Awu unganikezeli kuba uThixo yena akagqibanga ngawe. Awu uzuncede sihlobo sam, uzothi xa ukhala usithi Thixo ndiza kuwe ndingento yalutho. Nguwe themba lam, ngumomelezi wam, ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Nkosi bawo. Nkosi mfundisi wami. Nkosi mfundisi wami. Nkosi